nggak pakai helm lagi nih bocah-bocah. Astaga, astagfirullahaladzim. Gua 360. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, kembali bersama di sini. Apa kabar kalian semua? Biar semua baik-baik aja. Malam hari ini gue sendirian, nggak punya temen karena pada langsung mau ke lokasi. Jadi gue mau ke SSB karena di SSB itu banyak fotografer di sana. Jadi fotografer night. Jadi gue mau ke sana tapi lewat kota. Dan ini percobaan juga guys. Jadi di Sena Audio Pack itu ada fitur mic eksternalnya, jadi bisa di onin bisa di offin. Nah, karena gue cukup penasaran, jadi gue ini pas jalan ke sana gue nyalain mic eksternalnya, dan kayak apa hasilnya gue juga nggak tahu. Semoga aja oke hasilnya. Jangan ini ya guys, khususnya di arah Semarang kalau ada jalan lurus. Hihi. Sudah lama tidak narik Zela guys. Oh ya, BTW nanti ini bakal gue lepas nih bracket yang ada di yang ada di RPM, depan RPM gue. Karena gue udah ada bracket yang ini, dan semoga aja awet guys. Ini kenapa tambah keras ya guys suaranya ya? Padahal biasanya enggak loh. Apa karena habis resize helm jadi berpengaruh ya? Semakin kan ini kan helm gua kan kemarin kegedean tuh. Terus gua resize biar nggak terlalu gede, jadi dikecilin cuma lebih sempit kepala gitu. Tapi knalpotnya lebih berisik. Apakah berpengaruh? Kalau misalkan helm sempit terus pakai knalpot racing, nggak ngerti juga sih, cuman gue ngerasanya tambah berisik kayak knalpot gue, padahal biasanya enggak. Buset dah. Buset,
Allahu Akbar, lama gak speeding takut gua. Aduh, nggak pakai helm lagi nih bocah-bocah. Astaga, astagfirullahaladzim. Jangan ditiru ya guys. Apalagi di jalan raya kayak gini nggak pakai helm ya kan. Aduh, berbahaya sekali. Pokoknya kalian kalau kalian kalau keluar gang pun itu sebaiknya pakai helm, jangan tidak pakai helm guys. Karena ya berbahaya guys. Kalian juga nggak ngerti apa yang akan terjadi gitu loh. Tidak untuk ditiru, pokoknya nggak pakai helm ya. Ini gue langsung menuju ke SSB guys. Masya Allah. Enak banget guys. Sorry lama nggak pernah speeding cuy. Enak banget sumpah. Sudah cukup, jangan keterusan kawan. Oh ya BTW ini kameranya posisinya gue rubah lagi karena kemarin kan tegak ke sini kan. Di kita ini posisinya agak-agak ke depan, ke sana lagi posisinya guys, biar lebih kelihatan lagi karena karena kameranya nggak bisa super view. Semoga pas ya. Gue mah kalau nyeting kamera ini cuma kira-kira doang, yang matanya lensanya ngadep kepala gue ke gua aja udah. Kok gue lewat sini ya guys? Kan makin jauh ya. Hijau kan? Hijau dong. Nah yang ini merah. Ada lampu merah di gang kecil itu. Di gang kecil jalanan ramai itu guna nggak guna sih sebenarnya guys. Karena kan ya ini contohnya kalau di gang kecil ya kayak gini, antriannya bakal panjang banget. Si Tenobadi datang guys. Wih rame banget lah. Citra udah nyampe. Bocah aneh. Tuh gitu bareng aja guys tadi guys. Makasih. Gue dipoto nih. Asyik. Majeng dulu ah. Haha. Gak bisa dimatiin. Ini parkirnya gimana nih? Gak ada dong. Iya mau tak sampai sana sebenarnya. Tapi gimana nggak bisa? Apa nganggu 360? Hai. Ono sing gua. Se 48 siapa tuh?
Gila, rame banget. Aduh. Hah? Apa? Hah? Arah mana apanya? Dari sana sih, nggak dari bawah. Aduh gila, ramai banget guys. Oke, yaudah guys, udah sampai di SSB. Ada fotografernya juga. Ini ada si siapa ini? Yes, cabut. Nggak boleh masuk frame, Anda pergi. Oke, sekian dulu video gue vlog pada malam hari ini. Thank you guys for watching. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe. Jangan lupa juga buat tekan loncengnya biar kalau gue upload video baru kalian bisa dapat notifikasinya. Capek. See you guys on the next video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.